Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang saya hormati, kita ta'zimi bersama sahabat kami selaku Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, Ustaz Nidaul Islam, beserta seluruh jajaran pengurus Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Yang kami muliakan sahabat-sahabat Ketua MWC Nahdlatul Ulama, hadir di tengah-tengah kita Ketua MWC Pitu Riawa dengan Ketua MWC Pitu Riase dan juga Kecamatan Watang Tellu Limpoe dan juga Kecamatan Panca Lautang. Jadi ada beberapa ketua pengurus cabang juga yang sempat hadir, para sahabat-sahabat yang lain, para jamaah, terkhusus Bapak Imam beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iya wenniewe engkaki pada hadere, millau terima kasih marajaka nasaba terkhusus lokko alena to malebbita Pu Imang beserta ibu-ibu majelis taklim sibawa tokoh masyarakat nasaba talengngi kesempatan Nahdlatul Ulama untuk bersilaturahmi. Namagi-magi pertemuatta iya wenniewe nasaba engka dua tellu rangkaian acara, nomoro siddi mabbaca Yasin ki, dipimpin langsung oleh Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Jadi beliau adalah kandidat doktor, selaku juga alena to Ketua BKP RMI Kabupaten Sidenreng Rappang. Jadi alhamdulillah malam ini engkaki pada hadere. Jadi nalengnga amanah sahabat-sahabat dari NU untuk menyampaikan nasihat. Sitongenna je iyako NU tu de nakkeda tausiah, de to nakkeda ceramah, tapi iyako NU tu makkedai mau'izatul hasanah. Pada mitu ko Nahdlatul Ulama buka acara, ternyata Bismillahirrahmanirrahim, tapi Suratul Fatihah. Jadi kita mengawali acara dengan membaca Suratul Fatihah. Illauwi barakka'na iyaro acarata dengan berkahnya Suratul Fatihah. Itulah yang dipegang Nahdlatul Ulama. Jadi ini wasiatkangngi lokko sahabat-sahabat yang dari Jam'iyah Nahdlatul Ulama, iyako pappamulaiki acara, ajana Bismillahirrahmanirrahim. Maponco i. Leipassukku i nasibawai paddoangeng, apa iyatu Fatihah tabbagi dua. Nomoro siddi pengakuan, nomoro dua paddoangeng. Jadi Bismillahirrahmanirrahim pengakuan, Alhamdulillahirabbil alamin pengakuan, Arrahmanirrahim pengakuan, Maliki yaumiddin pengakuan, iyako iyyaka na'budu pengakuan. Munrinna iyaro paddoangeng maneng natu, iyyaka nasta'in paddoangeng, ihdinas siratal mustaqim paddoangeng, siratal ladzina an'amta alaihim paddoangeng, ghairil maghdubi alaihim waladdallin paddoangeng. Jadi iyatu Fatihah tabbagi dua. Jaji pengakuan, iya ngakuiwi jolo alewe ri olona Puang Allah Ta'ala, iya ngakui abbasaranna Puang Allah Ta'ala, alena makkatenniwi pakkamasewe, alena makkatenniwi esso ri munri, alena misseng manengngi sininna pamalae, nappa to mangillau. Iya. Makanya diawali dengan suratul Fatihah. Jadi, ko bismillahirrahmanirrahim, makanja sah, tapi engka lebih sukku, iyanaritu suratul Fatihah. Jadi, makkiro. Jadi, ini penting saya wasiatkan kepada sahabat-sahabat yang di Nahdlatul Ulama. Kemudian, iya acaratae, programna LDNU dari masjid ke masjid. Jadi, makkuiye. Nasaba iya makkokkoe megani sitongenna iyaro gurutta mopa Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, bahassi dua tellu perbedaan pendapat ri lalenna agamata. Engka memetto. Nasaba iya nengka tau cia berbeda pendapat, aja natasuroi magguru agama. Ko cia berbeda pendapat. Nasaba iyaro pendapat, korangnge memettoje pasisala perbeda pendapat itu dari Al-Quran dan hadis. Jaji aja takkeda iya ko torewa lo ko korangnge siba haddesae de nappangewa tauwe de, justru korangnge siba haddesae nassabari na berbeda pendapat ulamae. Bahkan tassiddi masalah kadang engka dua sampai tiga hadis. Iya, jadi engka tu dua tellu memang haddesa. Jadi iya metto ko de nikaji tongeng akorangnge, ko kaji haddesae melalui pendapat para ulama, apa de tosi nacocok idi langsung kecuali memiliki kapasitas ilmu. Nasaba iya ko wita pattafsere'e, nalengngi sembilan syarat ilmu yang harus dikuasai, nappa wedding makkeda te menurut iya. Biasa katongka paccarama makkeda menurut iya, makkuiye. Iyami nawedding tau mabbicara makkuatu narekko aserai rupanna paddissengeng nakuasai. Nomoro siddi ulumul Quran, yang kedua Al-Quran, yang ketiga bahasa Arab. Naissappa mabbasa Arab, mulai kaidah-kaidah bahasa Arab, ilmu mantik naissa topa, kemudian hadis, ulumul hadis, fikih dan usul fikih. Itu dia harus kuasai. Jadi, iyana de nissengngi ero, ai pajaiwi. Engka syarat nala tau panrita makkeda minimal 600.000 hadis Nabi dia harus hafal. 600.000 haddesa'na Nabitta napala, nappa wedding menjelaskan te makkeda menurut iya. Neko haddesa'na Bukhari Muslim ipasigaru. Depa tu nagenna. Jadi, de namagampang. Iyatu ampai di okko Nahdlatul Ulama, ko to maccarama, tuli to makkedami tu, menurut anre gurutta. Ya to? Jaji mega to tu tau pasalai, magi napasalai naseng. Maje de natorewa langsung lokko Nabitta. Magi nengka ulama yaccori, na de gaga jaminang ulama e makkeda salama, Nabitta mitu engka jaminang salama. Ka biasa tangkalinga makkoro to? Makkeda maneng kaje, kembali saja kepada Al-Quran dan hadis. Tidak usah pakai pendapat ulama. Iya ko engka tau makkeda makkoro, Pak, tau jago ladde iya tu. Tau jago ladde. Nasaba iya ko dena namelo rewa lokko to panrita, langsung ni melo lokko Nabitta. Yakingngi makkeda iya tu tauwe, matengnga i jaji. Mestinna iyaro tae jaji wettunna engka mopa Nabitta. Iya makkokkoe najaji nappa melo rewa langsung lokko Nabitta pajaiwi, apa kenro melo mala haddesa ko dena pole ko to panrita? Kenro melo pahangi korangnge narekko dena pole ko to panrita? Apa iya ku idi napahami korangnge menurut idi, berarti agama ditafsirkan sesuai keinginan. Ka makkiro. Jaji, iya tu agamae, iya nanti ampai Pak ko maccarama ka. De ubarani tu makkeda, menurut iya, makkeda matu, menurut anre gurutta Imam Syafi'i, menurut anre gurutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali, menurut anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Nasaba agama itu ada sanadnya. Yasengnge sanad engka penafsirnya dari atas ke bawah. Bangsanana iya, sikolaku na S1 mi, jurusan dakwah, tania jurusan tafsir. Jurusan tafsir situ matu tabbage si, engka tafsir hadis, engka tafsir Al-Quran. Jadi de itu namagampang. Iya. Iyo po makkokkoe, mega rupanna tau. Nappai duangngesso, tellungngesso magguru, tappa mappasala. Iya ko engka agaga najama, tappa melo leang. Iya. Jadi usahakangi, engka robo ubawa. Tapi de nia bagian lokko masyarakat e. Engka bo ubawa hanya untuk imam. Jadi, iyaro idi imangnge, tabaca-baca iyaro bo ero, apa namotu yalengi, de toni pabbelliki. untuk imam di masjid ini. Tabaca iyaro, engka maneng sininna dallelena iyaro inajamai tau matoatta riolo, najamai tau panrita, engka maneng haddese'na koro. Iyanaro ampai, makanya dalil-dalil amaliyah. Millau doa bersama sesudah sholat, engka haddese'na koro, engka penjelasanna tau panrita. Jaji, iyako engka gaga matu tajama nengka pasalai, tabukkara bawanni ro, makkeda engka haddese'na iya upakewe, kega haddese' iko mupake. Pa maka toje tu ega tau mappasala na de' kena baca. Iye, marengkalinga mi na marajae wa. Jadi tapi tabbawani kadang kehe. Jadi di situ ada beberapa amaliyah. Saya hanya membeli beberapa. Jadi itu dibagikan gratis ke imam. Apa manrasa tu itu kasi imangnya komisi pabbelli. Iya. Jadi aja nani pabbelli, ya le gratis ni. Yang penting nabacai. Iya, nabacai, nalai dasar, namakkatobbai wedding napake iyaro. Nasaba iya makkokkoe mega ni tau mappasala. Sininna ero najamai tau matoatta riolo napasala maneng. Iya, termasuk mabbaca doangnge napasala. Doa bersama napasala. Baca doangnge, mabbaca doang moga je te ko pura malleppe tauwe. Mabbaca doang mopa Pu Imang. Iya. Tapahangi iyaro baca doangnge ro, paddoang sitongenna je awalna iyatu baca doangnge lao reseppa ko penjelasanna tau panrita, Nabitta pammulang mabbaca doang, demi napada bateta idi mabbaca. Iyaro alena pangulutta Ibnu Abbas. Pangulutta Ibnu Abbas. Nolli i Nabitta lao bolana. Lettu i Nabitta ko bolana pangulutta Ibnu Abbas. Ipalennekengi anre Nabitta. Palennekengi, dihidangkan makanan. Aga naseng Nabitta, makkeda Ibnu Abbas, "Musidakkaika anre, makkokkoe meka millau doangekko. Jellokengnga onrong, kenroka onrong wedding massempajang untuk millau doangekko." Jadi makkiro pammulanna baca doangnge. Jaji laomi imangnge ko laowi bolana tena hidangkan makanan, massempajang sunna'ni Nabitta, dua rakang, sholat sunnah hajat. Nillau doangengngi pangulutta Ibnu Abbas, nasaba isidakkaiwi anre. Makko matogaro imatta idi ko mabbaca doangngi? Langsung mi massulekka di? Iya, langsung mi massulekka, dena nalo massempajang. Magai nassempajang? Sisala memengngi paddoangengnge narekko isaliweng sempajangngi sibawa ilaleng sempajang. Sisalai. Iyako paddoangeng isaliweng sempajang, akkaduami mallaporo malaeka'e. Kamisi mi sibawa Sining. Iya, Kamisi sibawa Sining mallaporo malaeka'e itu paddoangeng-paddoangeng itu, kecuali di saat pintu langit terbuka. Walaupun nanti ada beberapa pendapat ulama. Iyako sempajang, de nattajeng. Ketika dikerjakan dan diminta, langsung. Iya, jadi ero makanya sempajang itu komunikasi langsung lao ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai sempajangnge mitu pakkasiwiang de nawedding sigaru. Iya leangnge wedding pasigaru. Kega sa sigaru? Iya ko to mappuasa na to manontong, mangkalinga carama, de na batal puasa. Iya mappuasaki na to manontong ko televisi paddakwah, de na batal puasa, tapi assempajang ni gare tanontong tanna batal. Kan makkiro. Iya. Melaksanakan ibadah haji tauwe na melo maccurita, melo manre, de na batal hajinna. Tapi iya muassempajang muanre, tettai batal. Namu iyaro nanre sipolo tamo ku isi maggoro e ko naruntu ililla ko to massempajang, na iya makkeda to to panrita batal to iya tu. Apa nappa ko tu manre? Itu tu. Jadi engka makkeda ileggai. Cuma iyaro idi de nawedding iya bialla yolo. Ko wita menurut adab, menurut adab. Jaji, iya ko engka gaga ko isie to melo ga mammiccu ko engka gaga ko meki mammiccu aja tammiccu le yolo, lao samping. Magai, makkeda penjelasanna wita to panrita, nasaba iya tu tau massempajangnge pada ko siolongngi Puang Allah Ta'ala. Aja mammiccu, maga je ko to situdang ate sioloang nappa to mammiccu le yolo to makkeda tau pacarepana, to engka ku yolona na maka kalelleangnge. Iyanaro nakkeda to mammiccu lo benre. Iya. Jadi itu adab. Jadi makkuiro ko aturanna wita. Jadi iya ko engka gaga taleggai aja temmai. Ya, Pak, maka toje tu tau massempajang maka kecca lillana. Lima cenne macenne. Iya tu ampai sitongenna isuroki bersiwak, biasa ro siwak, tapi siwak e kan lettu makkokkoe sunnah. Walaupun engka sikat gigi, ko meloki bersiwak itu lebih baik. Nasaba purani taliti tau accae. De na makkeda iya gagaewe sikat gigiewe setara fungsinya, fungsinna mi pada-pada, tapi manfaatna de na pada. Itu, jadi kita paham ya. Jadi dua kalimat yang berbeda. Fungsinya sama, pada-pada ipake mappepaccing isi. Sikat gigi ipake to mappepaccing isi. Siwak ipake to mappepaccing isi. Fungsinna. Tapi manfaatnya de napada. Iya. Iyaro sikat gigi nasaba pake odol, iyaro odol e engka kandunganna. Menurut ahli makokoe, kandunganna odol e engka pengaruhna makkasolang. Tapi iya kandunganna siwak e de. Makkiro, iya tu ampai makkada pada fungsinna, tapi manfaatnya tidak sama. Tapahang ya? Jadi pada-pada moi, pada moi itu ko to manre, Pak. Engka tu aga-aga pada-pada mappamesso, tapi cidi makkasolang. Itu, iya nanre acara te, make katu sigaru-garu. Apalagi ko paccala. Pa engka haddesa uruntu makkeda ko engka anre na limang rupa na sigaru, aja muanre. Apa engka na racu tokko tu ilalenna. Na iya ko paccala na de na limang rupa. Acara makoto. Jadi engka tu haddesana. Itu menjaga diri dari hal-hal yang tidak baik. Kemudian, makkadaka onna, megani makkokkoe tau magala mappasala, termasuk ronna baca doangnge, Pu Imang, ka dena to massempajang idi ko to mabbaca to. Ya to massulekka mani nappa to mabbaca. Engka to tu biasa mappatuo dupa. Pa mega toje tu tau de napahangi, iya tu dupa-dupa sitongenna uwangi, wawangian. Iya. Wawangian. Iyaro anu mawangi napoji malaika. Jadi iya ko to mappatuo dupa, ko to mabbaca, na iya napoji malaika pammasewe, na sipulung malaika e nappa to mabbaca.